Орто Халыма куоратыгар улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музейга искусство оскуолатын ойуулуур-дьүһүннүүр салаа үөрэнээччилэрин быыстапката арылынна. Бу туһунан Александра Хабчарова. Искусство оскуолатын ойуулуур-дьүһүннүүр салаата 1975 сыллаахха тэриллибит. Онтон ыла бу оскуолаттан үгүс оҕо үүнэн-сайдан таҕыста. Ол курдук уруһуй салаатын үөрэнээччилэрэ төрөөбүт Халымаларын кэрэ айылҕатын холустаҕа түһэрэн аан дойдуга тиийэ биллибиттэрэ. Выставкаларга бу оскуола аһыллыаҕыттан кыттабыт. Даже бастакы выпустар аҕыон төрдүс, аҕыон сэттис сыллааҕылар Москваҕа тиийэ кыттыбыттара. Ол хаҕаттан хаҕалаабыппыт. Семен Дмитриевич Лаптев үлэлиирин хаҕына онно иккиэн этибит кэргэмминээн онно ол хаҕаттан уже хаҕалаабыппыт. Чэ оҕо барыта талааннаах дьиҥинэ. Бары талааннаахтар. Просто арыйыахха наада кинилэри аргыйаҕайдык. Күн бүгүн тэриллибитэ 35 сылын бэлиэтиир уруһуй салаатыгар 52 оҕо ситиһиилээхтик үөрэнэр. Кылааска үөрэнэри таһынан саас, күһүн, сайын айылҕаҕа тахсан пленердыылларын оҕолор ордук сөбүлүүллэр. Мин аттары сөбүлүүбүн ойулуурга. Наа кыраһыабайдар кэлэр маннык улахан туохтарын туохтара ону кулунчуктар эмиэ сөбүлүүбүн ойулуурга. Айылҕаны это этот туохтары дьоннору, кыыллары, көтөр кыыллары эмиэ уйулааччыбын. Мин элбэх уруһуйдаатым уонна кэмҥэ уруһуйдары уонна сөбүлүүбүн. Бу выставка элбэх уруһуйун турда. Үбүлүөйү бэлиэтии тэриллибит быыстапкаҕа үгүс үлэ турда, көрөөччү да элбэх буолла. Бу күн ойуулуур-дьүһүннүүр салаа учууталларыгар эҕэрдэ, махтал тыллар ананна. Онтон быыстапка нэдиэлэ устата туруоҕа. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.